Cara pasoe pulsa bebas nominal, pulsa Telkomsel, nyang pertama pilih pulsa reguler. Óh lheueh nyan trok keunoe pasoe nomor tujuan. Nah, lanjutkan. Dan pilih teumpat na tuléh Telkomsel bebas nominal kan. Nyoe pilih ju. Kemudian nyoe pat na dua pilihan, na rot ateueh nyoe pat taboh pulsa jeuet dari 100 rupiah sampai 50 ribèe. Teuma meunyoe 1000 u yup biasa jih nyoe le gagal. Jadi dari 1000 sampai 50 ribèe nyan rang gadum jeuet taboh. Nah, peue 1000 taboh, 1500, 2000, 5000, 10.000, 7000, 12.000, 23.000, meusti kan? Nyoe jeuet dari inoe bak nyang pertama, pilihan nyang pertama. Nyang pilihan nyang kedua sesuai geutuléh pat dari 51.000 sampai 103.000. Jadi nyang taneuk pasoe dari 51.000 u ateueh nyoe dari inoe tapiléh, bak dua nyoe tapiléh. Ha, nyoe lôn keubeutulan neuk pasoe pulsa yaitu keu, bukan, harga jih 7000, jadi piléh nyang pertama. Óh lheueh inoe palék tuléh ju. Ha, tuléh ju padum neuk pasoe 7000. 7000 kan? Nyang neuk pasoe 1000 ka 1000 tuléh. Nyang neuk pasoe 3000 berarti 3000 tuléh. Ha, dan seterusnya kan. Pokok jih sampai 50.000. Ha, nyang nyan lanjutkan. Pada siat. Nah, dan preh lé saat. Nah, untuk harga nyoe jih nyoe inoe tergantung lokasi ya. Nah, G4 nyoe terlalu murah sigaga. Tergantung, apa kan, lokasi kartu jih. Nyan, sigaga enteuk na cit dari 7500, 7600 ataupun tergantung keadaan enteuk jih. Nah, nyang keempat, oh, harga nyoe pat, nah, total bayar ituléh. Nah, nyoe total bayar arti jih saldo tanyoe nyang terpotong. Nyoe tacok laba tanyoe kon dib na galak teuh kan. Nyan piléh ju lanjutkan pembayaran. Nyoe untuk tapeujadeh. Nah, nyoe beutôi neuk tembak berarti keunan deungon ju. Preh saat. Nyan ban. Ka beureh. Ka tamong berarti nyoe. Ha, teuga inoe. Oke. Nyoe meunyoe na struk jeuet cetak struk. Ha. Na pin Bluetooth. Nyang keumeunan cara jih. Oke, nyan sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk tuwoe teugon subscribe saboh.